Chu, Kuya Alquin. An aton didi partner nga super tiki nga engineer, natukakan na ng busing pag-decorate. Di daw la makaritanong engineer. Pati pa ita dekorasyon, hala. Kay kami didi nga mga girl lalo, sugad-sugad hin waray hit nam ada talent o kaya HBY ila. Balitaw, mga kasugbong, it's Pasko na. Nay nga rasus na it Pasko. Kumusta na it at mga hearts? Ay, nalay it ita mga bursa, mga wallet. Sige, balitaw, kung bisa kamo it tiyan na super okupado, yana nga adlaw hit Lunes, Nobyembre kadyan, Disyembre 8, oy, fiesta kaya yana. Patron hit bug-os nga Pilipinas. Fiesta yana han Immaculada Concepcion. Hi Presidente Digong kaya hin an nagproklamasyon han iyadto katurnuhan han pagiging presidente nga gin-holiday-in iton Disyembre 8. So, dida na iton aton mga parokya today. Agapada iton misa yana nga afternoon. Ate Daisy ngani, malanat hiton misa. Sige, kun ano man it iyo ginkakabisihan yana, updi kami niyo nga hi Kuya Alquin, ngada kita hiton alas 5 yana nga afternoon. Iton Disyembre 8, Lunes nga adlaw. Oy, didi ha amon nga syudad han Borongan, medyo okay man iton panahon. Matarutaghom yana nga kulop. As in. Oy, balitaw, medyo maaram hin talali, pero diri naman nagbububunog, thanks God. Madalumdom, pero diri nagbububunog didi ha amon nga syudad han Borongan, partikular ni Tay New Young Dan. Ito yung estasyon DYES Radyo Pilipinas, Borongan, ambot nga iba nga mga parte hit syudad han Borongan. Sana makapahuway, parupahuway da man kita ha tigtoy hat nga uuran. Ungod man gud maat hi, ano ini? Ano tani hat ngaran? Nga bagyo. Hi Wilma siya ba? Nga nagliliniyong-liyong dinhi ha aton Eastern Samar, kita an iya favoritism. Naglilinigid hadton aton kalalawdan, didto dapit han coastal water, san Taft. Tapos nahingadto hiya, siyempre, nagigada man hiya ha Taft, ngadto naman ha Can-avid. Base han pa-update, ano, aton an PAGASA. Tapos Dolores, Oras. Tapos Pinakalbayog, iyay. Tapos nagdara pa hiya hin mga pagpupudos, diri la dinhi ha aton, pati pa didto ha Naga. Ungod man. Bisan la yana, TD, tropical depression, diri na kay hiya pakalaksihon. Diri man makusog it iya dara nga hangin, pero puwerte naman it pupudos. So, lakip iton aton yana iga-update yana nga afternoon, iton aton pagkareunion ha kasugbong nga kahanginan, siyempre, an paanunsyo da man ha aton hit PAGASA. Sana may-ada hin aton maasahan na papahuwayan na kami tikang hit nga mga masulog nga mga pagpupudos. Pero kay sayman, way kala, Kuya Alquin, diri la kaya dinhi ha aton. Dinhi ha Pilipinas, ginsisigid kaya iton Southeast Asia. O dinhi ngani Asia, hita ano in, sugad hin nga mga kalamidad, mga masulog nga mga pag-uuran nga nagreresulta hin mga pagbabaha. Sugad na la pananglitan nga Sri Lanka, mas, kuan da man didto ha ira. Nagbabaha da man, dara hin pupudos, dara daw gud han diri nira didto ginlalaoman. Kay ano ba naman iton maglalaom? Balitaw, diri nira sukat akalain nga magkakamay-ada ha ira didto hin tropical depression. Kay kita man kunta hi talaga, didto ha ira kalalawdan, dira naghahantop nga magkakamay-ada da man ha ira hin TD. Kay kita may dinhi minamani ta naman la it nga mga raot-daot. Di man hiya kusog an hangin, pero as in, gisulog da man an uran. Ta kay hi kita, himarit naman kita hin hinisugid nga mga kalamidad. In, tupa ni Kuya Dindong, laging handa. Pero magin ano pa man, makulba kaya, pero siring pa hit iba, choice kuno it ita, fear. Uy, ngadi na kita, kay maupay na ngay-an it panahon, asya ito pa it pag-iinistoryahan, pero mag-inano pa man. Uy, nag-update na didi an PAGASA hadton ira pinaka-latest nga general weather forecast. Aton ini nag-share, or unina, sugad man in mga good news. Uy, musta you? Adto naton mga kag-anak, mga pinalangga ni Mano Gobyerno nga mga senior citizen. Diri la ini dida syudad han Borongan, diri la Eastern Samar, nationwide pa ini hiya nga nagkakamay-ada hin panduhol ni national government adton social pension, syempre ngada han mga indigent. An tawag hini, ginpahinumdom kita hin naton mga kasugbong han DSWD 8 tana di ate. Social Pension for Indigent Senior Citizens Program han national government. Sige, may-ada kami schedule an didi ha syudad han Borongan. Paki-update na la kami tagsa-tagsa niyo nga presidente hiton iyo Senior Citizen Association para diri ka maligbukan kon san-o it katurnuhan hita iyo barangay, hita iyo pagpalad. Uy, malagat kaya in Kuya Alquin nga 6,000 pesos. Ngan aton naman ig-share, unina, aton tinimpaugan, pagpalangga naman kan environment. Yes, iton aton kapaligiran, ito pa dida hadton, gintagan hini hin duon, dida hadton ikaduha nga Forest Summit. Kaya nga may-ada sugad ini nga katitirok, kay iton aton environment, nga mga natural resources, diri la kuno da may tiya sabeng. In ada da may-it, ginhatag ini ni Dear God para da man naton magamit iton aton pag-eksister ha kalibutan. Pero an aton pagpahimulos, kinahanglan at da may-it hiya, ano ini, preno, protehiran, kay kun diri ngani, ba, gulpi da man hin may nahitatabo nga mga kalamidad. Oo, dara da man, ano, may nahitatabo nga mga kalamidad, mga pagbaha, mga bagyo. Tapos aton ginpasibay-an an aton kapaligiran, siste. O, imbis nga maproteher ha aton, surok naton hin livelihood, nagigin 180 degrees an nahitatabo kay nadidistroso iton aton pakabuhi. Danay pa ngani an iba han aton mga kapatid in inaawat adton kinabuhi. Salit may-ada hiya summit, Forest Summit, para pag-iristoryahan kon tipaonan o adton insakto, tama nga pagmaneho hiton aton kapaligiran, makikita adton yana nga mga presente nga mga tuminungnong ni Mother Earth in diri la in para ha at, upod pa in hit at sumurunod ha at. Ilabi na it sugad kanda Kuya Alquin, nga magkakamay-ada hin ira anakis, magkakamay-ada apo. Para it hiton iyo mga sumurunod, it iyo mga tulin. Sa kayayan ka adlaw nga iristorya, ugaring la ginpapahinguran ini ngada naman hadton mga Aklan barangays, ta kay uraw mat an pupudes han Biyernes nga adlaw, sa pira la, ano, hadton mga Aklan barangays nga mga opisyal, kapitan, hi SK chairperson, adton nakatambong, laki pa adton mga kasugbong naton, adton taga civil society organization, nga adton ira adbokasiya, adton na pagproteher kan Mother Earth, ngan hadton mga civil society organization liwat nga mga benepisyaryo han mga programa ni Mano Gobyerno, ilabi na it may kalabutan hiton pagtaga climate resilient. Sige, dida la kam ha, pero antes kita kumat ha unahan, anay daw, da man aton mga kapatid, mga my friend, mga BFF, adto nagba-birthday yana. Upay naman hit ira birthday, Kuya Alquin, nahituman han Immaculada Concepcion, han feast solemnity, adton Immaculada Concepcion. Yun nga, ngalimtan naton didi. Pag-abri ha, iton aton monitor. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Uy, adi na, kasing ko nagnanawa la kami hi Kuya Alquin, adi na hi Ate Jennifer. Coming soon na, Jen, adton good news sa iyo. Angan-angan la hin talali. Inuuna anay an mga senior C nga ginpapalangga ni national government. Happy birthday han aton kasugbong didi naman ha Barangay Hindang, anay kapitan nga kagawad niyan hit ira barangay. Iyo, Kuya Usoy Dilaw. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag. Yes, ngada han aton mga kasugbong, nga yana nga adlaw, adton ira kumpleanyo, malipayon po nga pagsalin-urog hit iyo birthday. Blessing pa more. An tinuod nga Yes, kinahanglan kita hit upan aton mga kag-anak, mga apoy, kinahanglan kita hit bukas palad hit pagkarawat hit mga grasya nga hatag ha aton gratis ni dear God. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Korikes ka dyan, waray po yan katapusan. Iton paghigugma ha aton ni dear God. Para hadton mga nagbe-birthday, tikang didi hadton New DYS family, kami nasiring happy, happy birthday. Aton daw i-share adton pinaka-latest nga weather forecast. Hala, kay ano iton aton pa-update didi ni PAGASA. Kay usually, di ba, hin Mondays, Wednesdays, and Fridays, naga-update it ha aton hi PAGASA, it kon may-ada ba masunod nga mga adlaw, nahuhurma nga low pressure area didto hiton aton atubangan, didto hit may Pacific Ocean. So far, waray didi ha aton pag-update hi PAGASA. Dida man kita, dida man pinanmulat. Pitira dit magkatutunaw. Mapaul na. Ay, na may pagmalaktang pusa it alpabeto. Lupay pa naman ita mga ngaran. Kanan mga gwaping. Kanan mga maghusay. Pero diri susumuhon hira hit pagdinara hin bubunok ngan hinaman ha aton. Hala, nasiring didi PAGASA. Adi iton, ano kaya iton mga weather, labi na unina, iton mga prosesyon, ano kaya iton magigin kamutangan hiton aton panahon yana nga afternoon, ngan hiton masunod pa nga 12 ka oras. Adi adto an pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA antes pa man kita mag-share hadton mga good news. Hala, at 3 PM today, again, pagawas ini yana nga kulop, 4 PM, yana nga Disyembre 8. Han yana daw gud nga alas 3 han kulop, may-ada low pressure area nga base hadton datos nga nakalap han PAGASA hadton estimated niya nga lokasyon in 200 kilometers east, southeast hiton Puerto Princesa didto ha Palawan. Tapos, adi pa shear line, apektado naman hini niya iton eastern section hiton Luzon, ngan it iba pa nga parte hit Luzon, apektado da man hiton hanging amihan. Paghimay han PAGASA hini nga ira pa-update ha aton, nasiring hi PAGASA Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, upod pa an Marinduque ngan Palawan, apektado hini hira nga LPA, salit maarom didto ha ira, makaka-eksperyensya hira hin patsyarak nga mga pag-uran ngan hin pagdalugdog. Whereas sa Cordillera, didto naman ini ha Luzon, Cordillera Administrative Region, in, adi, apektado hira han shear line, maarom didto ha ira, ngan makaka-eksperyensya da man hin mga pag-uran ngan hin mga pag-usahay, mga pagdalugdog. Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Calamba, Laguna, Batangas nga mga lugar, upod pa an Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, and Aurora. Whereas sa Metro Manila and the rest of Central Luzon and Batanes, maarom, pero diri naman ha ira masilag an mga pagpupudos dara han northeast monsoon o hanging amihan. Kita naman aadi, Bicol Region, Eastern Visayas and Romblon, apektado kita han easterlies. So, medyo maarom iton aton kalarakan, nakaka-eksperyensya kita hin mga pagtarias. So, ipakalaksiha kaya ita nga mga pagtarias. Kay badaw, danay it nagigin, nagreresulta hin lamsna. Pagraksot hiton aton maupay nga pamahong-pahong, o dara nga, unina, hirantan hin talali, malinop hit ulo hin talali, tos nagkakaaragmot na nga it nga talali, ba, nahirararaol an at maupay nga panlawas. Bicol Region and Eastern Visayas and Romblon, easterly. So, partly cloudy kita iton aton kalarakan with mga pagtarias. Tapos, kaka-eksperyensya pa kita hin thunderstorms, pwede pakiikis na la hit. Kay di kita magigibati-bati ha kalarakan. Ilabi na hin didi it hiyungod hit iyo estasyon. It nga mga thunderstorm. Ilocos Region, partly cloudy to cloudy skies with isolated rains. Mindanao and the rest of Visayas, medyo maarom with isolated rain showers. Magin ano pa man, adton mga lugar nga mahitatabo in masulog nga mga pag-uuran, ilabi na kay tikang pa ini han hadi nga pagbinabunok, magin mabinantayanan daw gud kita, siring hit PAGASA. Iton posible mahitabo nga mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno. Coastal water condition, Visayas and Mindanao, slight to moderate. The northern and eastern section hiton Luzon, baa, mabalod it ha ira, 2.8 to 4.0 meters. The rest of Luzon, moderate to rough, 1.2 to 3.1 meters. Pero asya it basta ber months, ilabi na hin Disyembre na, makuya na talaga it kalalawdan. So, ingat-ingat na la kita, mga kapatid. Yana kay Pasko na, maglipay na kita. Yes, ilabi na an aton mga kag-anak nga pinalad. Uy, kuno nahiuna hira, ate. Wara pa kami. At least, may niyog pinanmumulat. Balitaw, para han mga kag-anak naton, mga senior citizen, didi ha syudad han Borongan, para han schedule niyo hadto nagpapadayon nga payout han Social Pension for Indigent Senior Citizens Program han national government, para diri kam maligbukan, paki-update na la kam ha hit presidente hit iyo tagsa-tagsa nga barangay. Usually, ginbubuhat ini an didi ha Sawang, didi ha People Center, Barangay Sungko, tapos sa mga covered court. May natudlok nga mga covered court ha magkaiba-iba nga barangay didi naman ha syudad han Borongan. Tapos adton mga himakurili na talaga, diri na up and about, nga mga senior C, dudul-ong na it ngadto ha iyo. Maglibay kita, magrayap kay Pasko na. Yes, ilabi na kay may pinaskuhan ni Mano Gobyerno yun. Kaupay it kangisi ni Lola. Kay unom it nga makarusikes nga tag 1,000 peso bill. Tapos Christmas color pa gud, ano, maupay hi Akal Queen magpili hit iya bestida. Pag-arangay. Diretso gad kun ano la it mahisuksok, mahisul-ot, asya na. Kuan ini hira, sobra hin size, anay, kalawan na size. Kalawan naton an aton kodigo, gratis adto naton mga my friend, didi naman ha City Social Welfare and Development Office, 2,602. Mas gutiin hiya han sinundan hin nga payout, kay haros at 2,800. Kaya may nahinaiban didi han lista, tapos padayon pa niya nga gina-update kasi may-ada proseso kun hin-o it mahisusunod. Depende na yan ha DSWD. Para ini hadton last two quarter han yana nga tuig 2025. Ta kay, di ba, hadton bag-o nga balaod, hadton pagdugang han mga benepisyo han senior citizen, gindugangan from 500 to 1,000. So, para han 6 months nira nga social pension, asya it nga 6,000 pesos. Diretso naman, may pinakiana, ate. San-o naman an kanan LGU Borongan? Coming soon, ginaandam pa it mga kapapilan. Nagbuburublig hin nga social pension payout for Indigent Senior Citizens Program ni Mano Gobyerno Nasyonal. Iton, syempre, iton City Social Welfare and Development Office. Tapos, dito naton mga kapatid, kasugbong han City Treasurer's Office. Tapos, it nag-iinandamdam ini ta mga kapapilan. Yes, busy-busyhan it, syempre, ita mga Barangay Senior Citizen Association. Ngani dida ita payout, na-assist talaga it hira. Labi na intawon kay di na maitsugad ita ka-up and about, katon mga kalagsan, in maghinay na may kumpas it iba, sa siya it nga na-assistar talaga it ira, it ira igkarasi naman mga senior, it ira asosasyon, sugad hit presidente, ada talaga it presente, naka-schedule it ira barangay payout. Sugad man iton aton mga kasugbong hit FSCAB, Federasyon hit Asosasyon hit mga Senior C han Syudad han Borongan. Tapos, eto, yung OSCA. It aton OSCA chairperson, hi Ma'am Virgie Buna, Office for Senior Citizens Affairs. Right, it nagbuburublig nga maandam it nga mga kapapilan. Tapos, para magin madagmit adton pagpi-payout ngan kombinyente ngada hiton mga benepisyaryo, asya it nga iton DSWD with mga LGU, nagkakamay-ada ini hira kasabutan, Memorandum of Agreement, nga iton LGU na it magpi-payout. Bagan idina-download it ni LGU it MONAR. Aw, ni DSWD it MONAR ngada hita LGU. Medyo nalangan-langan la it hin talali, kay damo nga mga LGU an magpi-payout daman, nagpirila han hadi. O, gin-schedule daman. So, nauro-uri an katiruhan han syudad han Borongan, han pagkuha han ira MONAR, han coffers naman. Siyempre, iton dida may dideposito han Mano Gobyerno ita MONAR, ha Land Bank of the Philippines. An ita picture, gratis ita naton mga kasugbong, didi naman ha CSWDO. Dida ita ha Borongan City People Center, ha Barangay Sungko. So, may-ada man it naka-schedule tomorrow and turo tomorrow nga masunod nga mga adlaw sa mga pinalangga nga mga senior say, para diri ka maligbukan. Uy, Nanay Merna, maaram na hiya ton ira schedule kon san-o siya dida. Pakipag-chika na la kami hit presidente hit iyo asosasyon, hit mga senior citizen. Kay right it maaram hita schedule. Uy, ngayan, adi naman, may naton nakarawat nga good news. Tikang naman an aton arisgaduhan, nakasugbong entrepreneur. Ito, madiskarte ito sa buhay. Buwas, magkakamay-ada ngay-an hin creative industry exhibit. Tandong nira Tita Ruth, Ate Jennifer. Dida naman ha Murawan Park. Sa naton mga entrepreneur, pag sinabing creative industry, diri la it hiya limited into visual arts, nga mga paintings, laki pa it nga mga pa-bling-bling dyan. Basta mga work of art. Basta ngani it food. Ita magrasa nga mga karan-on. Uy, sana naman ano, Kuya Alquin, nga dit pagtaga creative arts industry, makaproduce naman hin mga sonata. Kay na, bisan ni Kuya RV, naipit hiya nga didto naman ha Calbayog in damo it ira sonata nga mga Waray-Waray. Kay dinhi ha aton, damo it mga magagaling. Larangan na mahit pagtaga musika. Usan it dida an amon anay bossing, hi Kuya Bay Mustayo. Nga may-ada pinalangga nga nag-iisang ikaw nga paboritisimo nga apo. Yan, ito naman iginpapakita ni Kuya Alquin nga picture, asya it an aton nga tinimpaugan ka han Biyernes nga usa ka adlaw bisan nagbububunok na dayon, ano, adton kay naka-schedule man gud naman hiya. Tapos waray man nahibalita, waray man mga pagsuspenso hadton work, salit dayon talaga hiya, ugaring adton ginpapahinguran nga mga barangay, para kunta it hadton imbitado hit pag-attender hiton nga second Forest Summit han syudad han Borongan, adton mga punong barangay, mga SK chairperson, hadton upland barangays han syudad, mga 21, 25, ano, nga mga barangays, pero an sugad didto ha Baras, adto hit paunhan, ha Pinanag-an, waray hira makatambong, kay as in, mauuran na maadto, delikado naman it pagbiyahe didi naman ha salog kay ba, masulog kaya it sugok hiton tubig. Magin ano pa man, may liwat mga punong barangay ngan SK chairperson nga nakatambong. Laki pa naton mga kasugbong han magkaiba-iba nga civil society organization nga adton ira adbokasiya o adton ira iginuundong, adton pagpalangga, pagproteher hiton aton kapaligiran. Sa adto hiya kaadlaw, nagpinangunahan ini hadton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, siyempre, ipinaagi hadton City Environment and Natural Resources Office. Ngani pag diri na super busy, Ate Vicky May, iyo Ate Juday, iton kasasarigan nga mga staff ni Sir Jojito, ni Forester Jojito Acla. Dida naman ha City ENRO, invite ta hira para hira mismo dinhi ha aton iton mag-istorya kasumpay hini. Wara sama hin adton mga sunap gud. Adton magsi-share aton hadton impormasyon may kalabutan hita pagtaga-environment. Yes, laki pa adton gin-iristoryahan dida, nasab-, kulaw it siya adton, ayun, hi Sir Tinoy, Tatay Tinoy Cabato, hiya po adton nagrepresentar kan acting city mayor, kan iyo Kuya Eman Chusongco. Hiya iton tinaglawas ni Acting Mayor Chusongco, ni iyo Kuya Eman, hi Attorney Tinoy Cabato. Hiya po iton City Legal Officer iton LGU Borongan. O, gina-stress it niya dida ang puntos nga iton aton kapaligiran, iton aton mga natural nga rekurso, hatag it ha aton ni Dear God. Sugad iton aton maribheng nga kagub-an nga iton hiya ay intutuloson naton hin tuhay, upod dida adton pagproteher. Kay tuo pa, diri la it para naman ha aton. Para pa it han aton sumurunod, ilabi na sugad kanda Kuya Alquin, hit ira mga anakis, hit ira magigin apo, nga diri naman daman kita magin hakeg. Nga magpabilin it dida hit kahasta. Nga kumita pa it nga aton sumurunod nga mga patata kun ano it nga Philippine Eagle. Diri na la drawing, kundi as in ira pa it makikit-an. Kun ano it nga mga bagunito nga kahoy, Narra tree. Oh, speaking of bagunito, magkakamay-ada ngay-an hin tree planting activity naton nga iba pa nga aktibidad didi naman ha Aklan barangays naton mga kapatid han CTN Ro. Yan, it adto naman nga iyon, ni Sir Jochito, in hiya liwat, gin-share adto niya, adton mga kalampusan han implementasyon, han, kasi didi ha amon, may-ada kami aprobado nga forest land use plan hiton syudad han Borongan. Ipinaagi ngani ini hadton City Ordinance Number 305. Iadto didto iginiistorya, igindidetalye, no, adton kun ano hini adton naakomplisar, lakip pa adton gin-aatubang nga mga challenges. Asya man gud, basta may ginpapatuman nga mga programa, ada man gud iton mga challenges. Diri, pero diri naman porke nga may-ada mga ayat nga ginaatubang ita implementasyon nga maudong na la. Pero naniniguro nga mga hurdle. Yun, iyo Kuya Bidon naman, iya dida igin-share iton, oh, pwede iton kan Kuya Bidon daman sharing. Pagtaga, ano adton relasyon hi turismo ngada ha environment. Di ba? Nakita kita hiton aton mga post, hiton aton mga ka-FB friends. Damo ita ira mga post, Kuya Alquin, ita gig-upay nga mga tourist sites o tourist destination. Diri la syudad han Borongan, ha diin pa man nga mga lugar. Pero eto, so kinahanglan na siring ni Kuya Bidon, antes ta it pagkakaradtuon, kinahanglan na maaram kita hita mga pagsurundan. Kay bali, andamon han komunidad, ilabi na han barangay, han LGU, ita mga pagsurundan hiton aton hit pagkakadto nga aton magbaysay, mag-anyag nga mga tourist destination. Kay pag may-ada na nakikit-an ha FB nga giupyihi didto nga karadtuan, pasyadahan, it siste, alams na, iton aton nakagawian. Kumadto ngani kita, may-ada hit mga bring the bring. An siste kay ipinanmimilin didto iton nga mga basura. Takay kunta maanyag mait hiya. Kay kuan gud, tourist spot. Sugad aton mag-upay nga mga waterfalls, mag-upay nga mga, ano ini, cave. Ngan hit, labi na it mga cave, ginsabi adto ni Kuya Bidon nga may-ada hit mga limitasyon, kun hanggang la, may ngan hit cave nga diri pwede kadtuon, kun hain la it at mga panubtuban, kay tuo pa may aton yana ginkakagiliwan pagkadto hiton mga warm bodies, kita maupay nga destinasyon, kay nakit-an man ha FB, damo na it nagkakaradto, ngani may na-stranded nit nga mga young ones, kay tigda nga nagraksot an panahon, in sinugok an tubig. So, kinahanglan adto an pakikipagsumpayan ngada hadton mga barangay official. So, kinahanglan mahaom. An, kumbaga, mahaom anay, magkamay-ada hin haom nga mga panuntunan, regulasyon, hit aton pagtutulos hit nga aton mga pagkakadto hito aton mga tourist spot. Kay isa na niya ginsabi dida, uy, ito nga aton pagtagabasura. An topic hadto ni Kuya Bidon, adton relasyon han adton importansya han environment ngada naman hi tourism. Kay kon rumaksot hi environment, sureness, tsugi adton imo pagtagaturismo nga industriya. Yan, ichadto yana it picture an aton it mga kapatid han academe han Eastern Samar State University. Uy, kasugbong it hira, katambayayong it hadton City ENRO, adton Eastern Samar State University. Yes, kay hira ito it nag-aaram parte naman hiton aton mga pagtaga-environment. Kumbaga, adton ira mga pag-estudyo ha pagtaga-environment, ira didto igin-share. Uy, may naton mga young ones, mga pasirong nira Ate Vicky May, mga environmental science students hadton Eastern Samar State University. Asina kadto talaga hira hiton mga kagagab-an para gin-share nira didto adton ira mga eksperyensya. Nga damo ngay-an iton aton mga dinhion ha aton nga mga hayop. Nga may didto han ira presentation, it ngay-an nga mga paniki, damo ngay-an hiya mga klase. Pati pa it nga mga paka, may-ada ngay-an gig-upihi adton hitsura, labot la hit nga aton usual nga nakikita hiton aton mga kalilbungan, nga hira nagbunyi han yana han mabubunok. Tigdo hira adton maglipayon. Ay, wadi didi. Nasiring hi Jim Hubayan Crisologo. Good afternoon, Ate Sok. Watching from Imus, Cavite. Salamat. Ngan ipapahapyaw ta la in ig-share. Bisan ngani ano adton presentation ni Forester Juchito Acla, may kalabutan hadton mga nahimo na han magkamay-ada na hin FLUP adton syudad han Borongan Forest Land Use Plan nga from 2023 to 2027, for tikang han 2023 ngada han 2027 nga aprobado ini hiya hadton DENR, ngan at the same time nagkamay-ada ini hiya daman hin resolusyon nga adton SP nga nagpaparig-on hini. Pero antes pa man hiya aprubaran han DENR, nagkamay-ada liwat hini hin rekomendasyon, resolution coming from han Sangguniang Panglungsod nga nag-iindorsar ngadto naman ha Department of Environment and Natural Resources nga maaprubaran ini naman nga Forest Land Use Plan ngan one time aton ini imbitaran, ano, iton aton mga kapatid hiton City Environment and Natural Resources Office kasumpay hini. Tapos igin-share liwat, ginpakita liwat didto an picture. Nakadto liwat hi iyo Kuya Dexter Gabilan. Uy, kaliwat talaga ni Ate Vicky May. Ya didto an nagpasaya han talakayan. Kay an iya katukahan han pag-share adton input san ngaran hadton Sangguniang Kabataan Federasyon han syudad han Borongan, iya nagrepresentar kan iyo Kuya Jemwell, kan SK Federation President Jemwell Aduna, iyo Kuya Dexter Gabilan Aquino. An iya topiko, The Youth and Environment, Empowering the Next Generation for a Sustainable Future. Nakuan kami didto, napukaw. Ay, talaga naman hi Dexter mag-sharing. And kasugbong liwat hini, an aton mga kapatid han Community, Environment and Natural Resources Office, didi la han iya hit estasyon, CENRO, Borongan City. Iginpresent na mait niya, sir, ni Forester Erwin Villacarillo, kasi Dolores na ni Ate, ni Mamita Ruth, iton amon bossing, adton pagtaga Sustainable Forest Land Use Management Agreement. Di ba, may kita mga kasugbong, adto hira hita mga, ita ira mga lugar, sugad didi ha, adto hira ukhit na mga lugar nga it mga tuna didto, diri pa pwede titulohan. So, hira in nagpapahimulos may hira katunaan para ma-sureness nga may gihap karig-unan, ita ira pagtulos, asya it nga may-ada gintatawag nga mga Land Use Management Agreement. O, igin-share na may ini Sir Villacarillo. Garing la may didto inputs. Uy, may la kita 3 minutos. Hi Sir Peke, ngan didto daw gud han sharing na in. Didto han usa nira nga iristorya didto ha Leyte. May naton baga na-disappoint an aton mga kasugbo nga mga farmer kay hira may-ada hira agreement with DENR. Tapos nananom hira hin mga kakahuyan. And then, han tutuloson na, wara na igpadayon, wara na hira paka-renew adton agreement. So, asya didto an igin-present, nga sana, in diri da man masugad, oo, kay tuo pa, iton aton, ira gud man at pinananom. Sa siya nga, siring pa ni Sir Tatay Tinoy, maupay nga dinhi ha aton, aton giniristoryahan, kasugbong adton local government unit with adton mga taga civil society organization, giniristoryahan kun ti paunan o adton tama nga pagmaneho hadton aton kapaligiran para masustiniran liwat iton aton pag-ukoy ha Mother Earth. Nga diri da man mahibubutang iton aton kinabuhi kadelikadohan, hin waray wantas da mit at pagtulos, ilabi na hin may nahitatabo nga mga kalamidad. Ngan igin-share ni Doc Cadalin, adton, mahiadton niya study, kasumpay hiton pag-quantify kon pira da man it nawawara. Pasiuna pa la nga iya iya igin-share, adton niya pasiuna nga pag-aram, base dira nag-doctorate hiya, adton pag-quantify han nawawara da man ha aton panahon nga aton ginpapanamastamasan iton aton kapaligiran. Uy, anay, 1 minuto na la. Maghihinay-hinay na kita hin pagsalibadyo para hin mas tukib hini nga impormasyon. One time aton ini imbitaron dinhi naman ha Kasugbong ha Kahanginan, syempre, an aton mga kapatid, Kasugbong ha City Environment and Natural Resources Office. Ugaring la, sagipo pa hira yana. Damo ta ira nagpakalinya nga mga aktibidad. Thanks so much adton pag-invite liwat hadton niyo estasyon. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, mga senior citizen han syudad han Borongan. Ini nga payout kanan han national government in nga social pension program. Diri pa in ha an kanan lokal nga pamunuan, coming soon an kanan LGU. Wait la po hin talali. Para niyo skid han niyo payout, san-o niyo katiruhan han pagpalad adton 6,000 pesos, paki-update na la kami hit iyo tagsa-tagsa nga presidente hit iyo asosasyon han senior citizen. So, dinhi kita masalibadyo. Ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds. Ngan didi hiton aton ka-partner nga nabi-busy pa hiya. Kaya di ka-partner ta pa makasugbong kahanginan. Nababalaw nga niya pagdekorar. Iyo koy Alquin, Engineer Alquin Baldonido, an aton super taking engineer. Dida la kam ha, kay masunod dayon adton Ballroom ng Bayan and More, aton po makakausa hi Ate Daisy Lalusa Bilizar. Pero magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Malinampuson nga gindumara han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan adton ikaduha nga Forest Summit nga pinangunahan han City Environment and Natural Resources Office o City ENRO, kasubong adton Sangguniang Panglungsod, ug adton magkaiba-iba nga buhatan han LGU Borongan ngan han Eastern Samar State University Community Environment and Natural Resources Office, CENRO Borongan, nga ginbuhat ini ha Melinda's Resort and Restaurant Function Hall ha Barangay Songco han Biyernes, Disyembre 5. Hini nga katitiro gintagan hin duon ha mensahe ni City Legal Officer Attorney Celestino Cabato, nga tinaglawas ni Acting City Mayor Emmanuel Chusongco nga iton pag-ukay, pag-istar hit katawhan ha kalibutan in may-ada katugbang nga responsabilidad. Iton pagproteher iton aton kagugub-an, kay kon ini in pagpapasibay-an, dako daw gud iton magigin distroso ngada hit mga molupyo, hit mga pagkabuhi, imprastruktura ug iba pa. Ginsabi pa ni Attorney Cabato nga portunado kita nga mga Boronganon nga may-ada kita sugad hini katirok. Ikaduha nga Forest Summit, kon diin giniristoryahan iton tama nga pagmamaneho hit kagugub-an han syudad, kay ini nagahatag liwat hin mga oportunidad hin panginabuhi hit katawhan, ugaring kinahanglan proteheran, agod ini in magpabilin ngada hit kahasta ngan magpulos pa iton sumurunod nga henerasyon. Samtang ini nga summit lagidgid nga ginpresentar ni Miss Pauline Daza, Chief of Staff han buhatan ni SPM Maria Rosen Daza, Chairperson hiton SP Committee on Environment, adton Borongan Forest Reserve Ordinance, kon diin adton partisipante hini nga okasyon an nagpirma hin testamento han ira marig-on nga pagsuporta hini nga ordinansa. Gintalakay liwat ni Forester Jojito Aclan ha sabi nga summit adton estado han implementasyon han Forest Land Use Plan o FLUP 2023 to 2027 han syudad nga aprobado hit Department of Environment and Natural Resources nga ginparig-onan liwat hin SP resolution. Ngan iginpaangbit han mga eksperto han Eastern Samar State University adton forest-related knowledge sa perspektibo han akademya. Ngan iginhan-ay pa han City Tourism Office, ipinagi kan Mr. Bidon Odon Rafael Seferino Basada an papel han lokal nga pamunuan ha pagbalanse han turismo ug environment. Ngan iginpaangbit ni City Agriculturist Macario Gabornes an importansya hit agrikultura ha turismo, ngan igin-share liwat han Sangguniang Kabataan Federasyon, kon diin hi Maypangdan SK Chairperson Dexter Aquino an nagpresentar han SK Federation, an nagrepresentar kan SK Federation President Shemel Aduna, an topiko nga The Youth and the Environment, Empowering the Next Generation for Sustainable Future. Ginpahamtang liwat an mga topiko nga community and environment, kon diin gintalakay adton may kalabutan hit Sustainable Forest Land Use Management Agreement ug Community-Based Forest Management Agreement han CENRO Borongan, ipinagi kan Forester Erwin Villacarillo. Ngan laktod nga iginplastar ni Forester Piki, Program Head, Environmental Science Department hit ESSU, an naakomplisar hini nga summit ngan an mga ayat nga ginaatubang. Tinambong hini nga Second Forest Summit adton mga opisyal han upland barangays han syudad, civil society organizations, sugad han BANOG, Borongan Awareness on Nature and Outdoor Group Incorporated, San Gabriel Farmer Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative, ug an Barangay Siha ARB Association nga Philippine Survival Project Beneficiary. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than seven